Selam arkadaşlar. Bugün makinede çalışırken bu işaretlediğim yer ön tarafa doğru çarpıyordu ve ben de korktum. Hemen makinemin içini açmak istedim. Vidalarımı açtım. Sağ ve sol olmak üzere vidaları ayrı ayrı yerlere koydum. Çünkü her iki vida birbirinden farklıydı. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Plakayı çıkarttım. Beni böyle bir toz haznesi karşılıyor. Bayağıdır makinamı temizleyemedim. O nedenle makinamda ağır sesler gelmeye başladı. Hemen temizliğimi yaptım, tozlarımı aldım büyük fırça ve küçük fırçayla. Mekik haznesinde bulunan sağ ve sol mandallarını hemen açarak mekik haznemi temizledim. Orada da çok ipler birikmiş. Bütün tozları temizlediğimden emin olup hemen makine yağımı alıyorum. Şöyle mekik kısmına pamuğumu yerleştiriyorum ki yağ boşa akmasın. Hemen dişliklerin arasından ve mekik haznesine yağımı döküp makineyi sağ taraftaki koldan çeviriyorum ve yağ her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Hemen plakamı takıp belirlediğim vidaları yerleştirip makinemin plakasını kapatıyorum. Çıkardığım mekik haznesini yerine ilk çıkarttığım gibi yerleştiriyorum ve çerçevesini taktıktan sonra mandallarıyla kapatıyorum ve hemen ardından tekrardan bir çevirme yapıyorum koldan. Tekrardan ayağımı takıp devam ediyorum çevirmeye. Herhangi bir ses geliyorsa mekik haznesini tekrardan kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Yağlı mendili bu şekilde makinenin altına koyup bir kenara çekiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.